Babu su'ali Jibril, bab pertanyaane malaikat Jibril an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anil imani, tentang iman, wal islami lan Islam, wal ihsani lan ihsan. An Abi Hurairah, saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah, kana ana sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku barizan muncul yauman ing dalem suwijining dina linnasi ning gone hadapane wong-wong. Kanjeng Nabi biasa itu menemui umat, menemui sahabat-sahabat, kadang-kadang habis sholat, kadang-kadang waktu-waktu juga muncul begitu saja untuk memberikan wejangan-wejangan dan lain sebagainya. Ini suatu ketika menurut sahabat Abu Hurairah, sahabat Abu Hurairah itu sahabat yang paling dekat secara fisik ya, selain Siti Aisyah tentu saja dan garwa-garwane. Karena sahabat Abu Hurairah itu termasuk ahlu sufah. Ahlu sufah itu orang-orang yang tunawisma, tinggalnya di masjid. Tinggalnya masjid. Nah, masjid itu dempet dengan daleme Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saiki masuk masjid kabeh, nek kowe engko kaji utawa umroh mara ning Madinah, masuk masjid ya otomatis kamu tahu daleme Kanjeng Nabi, daleme Siti Aisyah, di dalam komplek itu semua. Biyen buka jendela sudah masjid. Jadi Kanjeng Nabi nek iktikaf karek trut gitu saja. Nah, sewaktu-waktu beliau muncul itu, baris itu tampil dari daleme ke masjid. Masjid orang banyak. Mbok perhatikan hadis itu yang dari Abu Hurairah banyak sekali. Karena Abu Hurairah hampir setiap hari ketemu. Waktu sholat jamaah ketemu, karena dia nanti kalau kamu umrah atau haji, kowe muni amin ngono lho ben keturunan. Jadi ini masjid kiblatnya sini ya, ini kiblatnya. Ini Kanjeng Nabi daleme jangan kamu bayangkan daleme kaya pimpinan-pimpinan saiki. Daleme kaya godaanmu ngono iku wae. Daleme Kanjeng Nabi iku. Daleme garwane godaan. Ning kene nggurine kene iki ana sekarang dibikin agak tinggi. Itu untuk tanda bahwa itu dulu tempatnya ahlu sufah. Abu Hurairah CS itu yang manggon ning masjid, gak duwe omah iki ning kono iku. Jadi cedak banget mbekan daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kene iki yang disebut raudhah. Ya. Raudhah iki digoyo-goyokan wong sembayang ngene kene. Antarane nggone Kanjeng Nabi karo mimbare Kanjeng Nabi. Suatu ketika barizan linnas. Fa'atahu mongko nekani ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa rajulun, seseorang yang nantinya ketahuan bahwa itu hanya mendo-mendo dipakai orang saja. Ndelok judule wis Soal Jibril. Jadi ini malaikat Jibril mendo-mendo wong. Ceritane sahabat Abu Hurairah. Terus kedatangan seorang laki-laki. Faqala mongko matur ya rajul mal iman. Iku apa al imanu ta iman? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Al imanu tai iman iku antuk minabillah. Pertama yen to mercayani sira billahi kelawan Gusti Allah. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah. Wa biliqaihi lan kelawan ketemu Allah. Sowan Allah. Wa birusulihi lan iman marang utusan-utusane Allah. Wa tu'minu bil ba'si lan mengimani sira percaya sira bil ba'si kelawan hari kebangkitan. Dina kiamat engko semua yang ada di kuburan bangkit semua. Qala matur meneh sapa rajul mal islamun niku napa al islamu tawi Islam. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al islamu tawi Islam iku anta'budallah yen to ngibadah sira nyembah sira ing Allah wala tusyrik lan ora nyekutakake sira Allah ing ngatusika bihi kelawan Gusti Allah. Anta budallah wala tusyrika bihi lan ora nyekutakno sira bihi kelawan Allah. Wa tuqimas shalat lan jenengno sira as-shalata ing sembayang. Wa tuaddiya lan nekake sira az-zakata ing zakat al-mafrudata kang den fardhoake. Wa tasuma ramadhana lan poso sira ramadhana ing wulan Ramadan. Qala mal ihsan iku apa al ihsanu ta ihsan. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anta abudallah yen to nyembah sira ing Gusti Allah ka'annaka ngibadah sira ning Gusti Allah ka'annaka kaya-kaya setune sira iku tarahu ningali sira ing Allah fa illam takun tarah mongko lamun ora ana sira ora ana iku tarahu ningali sira ing Allah fa innahu mongko yakinlah setune Allah iku yaraka mirsani sapa Allah ka ing sira. Qala matur meneh ya rajul mau mata saatu kapan utahe kapan as-saatu dina kiamat iku kapan as-saatu utahe dina kiamat. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mal mas'ulu ora ana utahe wong sing ditakoni anha tentang saah iku bi alama kelawan luweh pirsa minasaili tinimbangane sing takon. Jadi sama saja padha ora ngertine. Tapi wasauh biruka an bakal ngabari sapa ingsun ngandani sapa ingsun ing sira an asratiha saking alamat-alamate saah alamat-alamate dina kiamat yaiku idza waladatil amatu rabbaha nalikane nglahirake apa al amatu budak wadon rabbaha ing bendarane amat. Ana budak nglahirno bendara. Wa idza tatawala lan nalikane dhuwur-dhuwuran sapa ru'atul ibilil buhmi kok gak buhmu ya buhmi pangon wong sing angon pangon-pangone unta
Al-buhmi sing ya unta iku bahimah termasuk kewan-kewan sing tidak punya akal. Ru'atul ibil buhmi. Tatawala dhuwur-dhuwuran fil bunyani ing dalem bangunan. Jadi rahasiane saah dina kiamat iku termasuk fi khamsin ing dalem 5 layak lamuhuna sing ora ngerti hauna ing 5 sapa illallah kejaba Gusti Allah. Sumatala mongko keri-keri maos sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha indahu ilmus sa'ah. Setuhune Gusti Allah iku indahu ana ngasane Gusti Allah dhewe ilmu saati utawi pengetahuan tentang kiamat. Iku ning surat Luqman ayat 34. Wis sumaat baro mongko kai-kai nundi mungkur sapa rajul sing takon mau. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ruduh jake kon balik." Ruduh balekno sira ing rajul, do balekno sira kabeh ing rajul, kon balik. Durung kenalan kok terus cengkelak lunga. Ruduh. Falam yara ditiliki falam yara mongko ora ngerti ora pirsa ya wong-wong nas iku ya rujuke sahabat-sahabat saean ing apa-apa. Fisiknya ndak kelihatan, labete ya enggak kelihatan. Lam yara saean apa-apa itu enggak kelihatan sama sekali. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadza Jibril. Utawi iki mau ngono ya Jibril iku jaa panen sengaja rawuh Jibril yu'allimun nas mulang ya Jibril ing wong-wong dinahum ing agamane wong-wong kuwi. Qala Abu Abdillah ngendika sapa Abu Abdillah ja'ala ndasekake malaikat Jibril to Kanjeng Nabi zalika ing mengkono-mengkono mau pertanyaan-pertanyaan yang banyak tadi ulahu sekabehane zalik minal imani termasuk iman. Kowe nek apa memperhatikan iki mirip karo hadis kae sing masyhur sing diriwayatake karo Amirul Mukminin Umar bin Khattab kan itu juga menceritakan ada orang yang rambutnya hitam, memplak, pakaiannya putih, memplak, sowan Kanjeng Nabi, terus menyandarkan kedua lututnya di lututnya Kanjeng Nabi itu loh. Itu ya hampir mirip. Itu sahabat Umar bin Khattab, ini sahabat Abu Hurairah. Redaksi ini dan isinya barang ya kacek sidik gitu aja. Jadi ketika Kanjeng Nabi tampil di muka publik di hadapan sahabat-sahabat, muncul seseorang tanya macam-macam. Pertama tanya tentang iman. Iman itu apa? Dijawab Kanjeng Nabi, iman itu ya percaya kepada Gusti Allah. Bahwa semua ini yang menciptakan Allah, bahwa tiada Tuhan kecuali Allah. Allah itu yang kita sandari segala sesuatu, yang kita sembah sendiri, tidak ada sesembahan selain Allah. Percaya. Kedua, percaya kepada malaikat-malaikatnya Allah. Dan kita harus percaya bahwa kita nanti akan ketemu kalau Gusti Allah Ta'ala, bisa memandang Gusti Allah Ta'ala. Ya. Percaya dengan adanya utusan-utusannya Allah, mulai Nabi Adam yang terakhir adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
mempercayai utusan-utusan Gusti Allah, itu juga mempercayai apa yang datang bersamanya. Apa sing ngendikake, apa yang disampaikan dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Itu semua kita percaya birusulihi itu. Dan kemudian percaya dengan hari kebangkitan. Biar sing paling ditentang ambekan wong-wong Mekah ini basin. Menurut mereka enggak masuk akal itu. Orang sudah mati, sudah jadi balung, apa jenenge, kok iso bangkit lagi? Itu judek wong Mekah ya. Sing musyrik itu. Mereka kurang jauh berpikir bahwa Gusti Allah Ta'ala itu kuasa, maha kuasa, menciptakan mereka tidak pakai apa-apa saja bisa kok, apalagi pakai balung yang sudah jadi. Mesti nek mikir dawa ngono. Lah mbiyen kono iku mbiyen apa? Mbiyen kono apa-apa ora dadi apa-apa. Ujug-ujug ana kok. Mulane nalika ana wong-wong musyrik Mekah itu, wong kafir ora musyrik, wong kafir Mekah itu nggawa balung-balung tetekan ke kuburan disodorno mbek Kanjeng Nabi. Ngene iki iso urip neh. Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah kan jawab, "Lah kowe iku mbiyen asale apa? Kowe iku asale apa? Kowe iku luwih lah masuk akal kowe iku." Wujudmu iku luwih ra masuk akal mergo kowe ora apa-apa. Terus dadi apa-apa, dadi kowe iku. Iku kan luwih muskil iku. Lah iki kan ana apa-apane. Balikne dadi manusa iku luwih gampang menurut akal timbangane ra ana apa-apa terus dadi apa. Iki percaya karo dina bahas. Kemudian pertanyaannya mengenai Islam. Iki ya padha karo sing sumbere saka sahabat Umar kaya. Mal Islam. Islam itu anta budallah nek ning gone elingku nek ning gone hadise Sayyidina Umar iku sing jawabane Kanjeng Nabi anta budallah ka annaka tara ya. Iku ihsan. Nah iya ning kene ya padha. Nah saiki mal Islam, Islam iku anta budallah wala tusyrika bihi. Ora nyekutokno. Sing pernah saya katakan itu kan orang itu ada dua. Ini sudah sering saya katakan. Ada orang dua ini, yang satu Islam, yang satu kafir. Yang kafir itu ada dua, yaitu kafir yang enggak percaya sama sekali. Ada yang percaya Gusti Allah tapi juga mempertuhankan yang lain. Iki musyrik. Jadi wong kafir iku ana loro juga, Islam ana loro juga. Ana wong sing iman, mukmin, njaba jero. Ana sing njaba tok, jerone ora. Wong munafik. Ya orang itu jadi 4. Karena 2 dibagi 2-2. Ana wong Islam, mukmin, kafir, musyrik, munafik. Ya. Sing mukmin iku ya iki. Iman niku di Gusti Allah, malaikate, mereka usulihi. Sing munafik iku ketoke ning jabane ya mantuk-mantuk niku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi di batinnya dia enggak percaya. Kemudian ditanyakan tentang Islam. Kanjeng Nabi jawab, Islam ya kuwi nyembah Gusti Allah. Ora nyekutokno. Di dalam bahasa-bahasa yang lain redaksine
anta syahada Allah ilaha illallah wa asyhadu wa anna Muhammadan Rasulullah. Bahasa yang lain itu syahadat, ya. Yang pertama Islam itu syahadat. Wa tuqima shalat, jenengno sembayang, orang nglakoni sembayang jenengno sembayang. Artinya jejeg, rutin, disiplin melaksanakan salat pada waktunya dengan syarat rukunnya. Ini istilahnya apa? Tuqimu salat. Membangun salat, jenengno salat. Kemudian zakat yang diperlukan. Kemudian puasa Ramadan. Yang tidak tercantum di sini haji. Man istata'a ilaihi. Ini ada pembicaraan mengenai itu, ada yang mengatakan ini rawinya kelupaan dan lain sebagainya, ada yang berpendapat begitu. Rawinya lupa tidak menyebutkan itu. Sebetulnya dari Abu Hurairah menyebutkan. Nah, ada yang mengatakan haji itu ya dari hadis yang lain, seperti hadis sahabat Umar bin Khattab. Ya. Karena Kanjeng Nabi ngendikan itu yang mendengarkan sahabat banyak, ada yang dicatat, ada yang tidak. Ada yang mendengarkan ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbicara di suatu momentum, ada yang mendengarnya di momentum yang lain. Maka kalau kita perhatikan hadis-hadis yang sudah dimodifikasi itu, sudah dibukukan oleh Imam Bukhari barang itu ada yang redaksinya seperti ini, ada yang sini, lalu hadis-hadis ini saling melengkapi satu dengan yang lain, sehingga terdapat apa yang sudah kita cekali sampai sekarang. Ada rukun Islam yang 5, rukun iman yang 6, sak piturute itu. Gabungan dari dalil-dalil di samping dari Al-Qur'anul Karim, ya. Nah, ihsan bagaimana? Ini yang sama dengan yang dikisahkan oleh sahabat Umar bin Khattab. Anta budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Ini bisa istilah lain daripada ikhlas yang sesungguhnya. Jadi yang dilihat itu hanya Allah. Yang diyakini itu adalah Allah melihatnya. Anta budallah ka'annaka tarah. Ka illam takun tarah fa innahu yarak. Jadi hanya ada si penyembah dan yang disembah. Hanya ada kita dan Allah. Itu ikhlas sekali. Jadi ihsan itu ada yang maknai ikhlas, karena yaitu orang tidak melihat siapa-siapa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ono sing menyembah Gusti Allah, salat iku isih kelingan maratuwa bareng. Pemeneh nek krungu dheheme. Krungu dheheme terus ora ka'annaka tarah. Tapi terus lali belas, ora kelingan Gusti Allah belas. Kelingan maratuwa dan anaknya gitu. Ilm takun tarah fa innahu yarak. Anak istilah ihsan itu sendiri penggunaannya macam-macam. Ihsan juga digunakan untuk pengertian berbuat baik kepada orang lain, ya ihsan namanya. Iku ning ayat anu kae sing Innallaha yuhibbul muhsinin itu kan. Sadurunge kan wa afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Orang yang memaafkan orang lain ketika orang lain itu bersalah, itu berbuat baik dengan orang lain disebut ihsan.
Nah, saya sendiri pernah mengatakan bahwa ihsan itu berarti juga peningkatan dari adil. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Adil itu nek kowe dipukul sekali, kamu balas sekali. Itu adil. Kalau kamu dipukul sekali, balasnya berkali-kali, itu zalim. Ngawur itu namanya. Zalim itu ngawur. Tapi kalau kamu dipukul sekali, kamu maafkan. Ini orang tidak tahu fungsinya tangan, tidak tahu fungsinya pipi. Makanya dia pukulkan tangannya ke pipiku. Ya saya maklumilah, orang paham. Itu ihsan. Nah, kalau kita adil saja masih sulit, tidak bisa. Ya, ihsan tambah sulit meneh. Untuk adil itu harus latihannya adalah tidak berlebih-lebihan di dalam segala hal. Orang yang berlebih-lebihan di dalam segala hal pasti tidak bisa adil. Karena adil itu makanya sangat ditekankan oleh Al-Quran, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adil itu sangat ditekankan karena kalau orang tidak adil itu zalim, kosok wang sulingnya. Nah, untuk adil ini beratnya karena kita mempunyai namanya atifah. Atifah itu emosi yang karakternya itu mirang-miring. Kalau senang buanter ke sini, kalau benci sini. Kalau berlebihan, brek jerone kene masakan ngurek-ngurek hati. Wah, di dalam lubuk hatiku masek ngono. Nek benci kena dua ke sana. Padahal adil itu jejak begini. Tidak boleh goyah, karena enggak boleh gini. Makanya kalau kamu terlalu cinta atau terlalu benci apalagi, itu tidak bisa adil, mesti tidak bisa. Kowe muring-muring ngono ae wis ora iso adil, karena emosimu bergolak. Yang seharusnya harus jejak gini, adil ini gini, goyah. Itu sebabnya di dalam Islam hakim enggak boleh memutuskan perkara ketika dia sedang marah-marah. Karena dia tidak akan bisa adil. Atau karena dia seneng banget mergo disogok, ya mesti gak adil. Jadi ihsan itu. Setelah bisa adil baru ihsan. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Wong kamu membalas satu, dibalas satu aja gak bisa. Minimal kamu dibalasnya agak 2-3 kali. Apalagi memaafkan. Ya. Kemudian laki-laki yang ternyata malaikat Jibril itu bertanya tentang hari kiamat. Kanjeng Nabi ya jawabnya ya, mal mas'ul bi'alama minasail. Yang ditanya tidak lebih tahu dari yang bertanya. Artinya sama-sama tidak tahunya lah. Karena itu termasuk datangnya hari kiamat itu termasuk 5 hal yang tidak diketahui oleh siapapun kecuali Allah. Itu kapan orang mati, di mana orang mati, kapan akan datang hujan, bayimu nanti kayak apa, dan kemudian hari kiamat. Ada 5 yang hanya diketahui oleh Allah. Tapi kalau alamatnya Kanjeng Nabi bisa tahu, diberitahu, sehingga ketika orang ini tanya ya diberitahu. Itu nanti antara lain ada budak perempuan melahirkan bendarane.
Kok ajib iku. Ada budak kok melahirkan bendarane. Itu bisa berarti hakikah, bisa berarti majas, metafora. Jadi mergo budak iki dikawin oleh majikan, anaknya itu menjadi majikan. Sing wedok tetap budak. Itu kalau dimaknai secara letterlek, tidak majas. Dimaknai majazan bisa juga jadi karena dia melahirkan seorang yang kemudian jadi presiden, maka dia jadi rakyatnya presiden mboknya ini. Dan itu sudah terjadi. Itu apa jenenge? Mboke wong kluthuk bloko-bloko desa kluthuk api anake terus dadi presiden. Jadi hambanya presiden, jadi rakyatnya. Dan idza tatawala ru'atul ibil buhmi ini juga sudah terjadi. Orang-orang Saudi, Kuwait, Bahrain, orang Teluk itu semua, itu mbiyen sandalan japit. Mereka sandalan japit angon unta, penggaweane iku berternak itu. Ngiring unta, ngiring pedus sak pitulute. Ketika mereka mencari air sing metu minyak. Ngeduk amen juga sumur minyak. Wah, dari minyak kabeh terus dijeroti ae mbek wong Amerika. Jret kowe sugih iki, wis aku sing gawekno anune. Makanya orang-orang di Teluk itu Amerika kabeh. Duadekno sugih bergeduk. Digawekno pabrik kilang segala macam nampa beres. Wah, iki dhuwur-dhuwuran iku. Kotor gawe dhuwur. Disaingi Bahrain, saingi mbek Saudi, Kuwait wis dhuwur-dhuwuran. Ada saiki isih tetep do mbangun kono ae. Ya tatawaluna fil bunyan. Ora mok trimo menarane tok, rumah-rumahnya itu juga luar biasa. Sekarang orang-orang di Teluk itu tambah sugih. Meskipun Amerika, negara-negara barat itu cuma bangun di sana bangunan-bangunan yang tidak produktif. Misalnya kayak stadion yang luar biasa. Tempat apa jenenge? Tempat seminar yang sehingga wong ngalam dunia nek seminar nyewa kono. Bangsa ngono tok. Meskipun begitu, dia tetap dapat penghasilan karena turis-turis banyak sekarang yang ke sana. Melihat negara sing asale ruat tukang penggembala iki kaya ngono mung kepengin roh sae mentrong ana gawe sing ora-ora saking sugih iku kan terus sing ora-ora enggak mbok bayangno iku kowe melarat sugih mbuh ndekne gawe lapangan tenis iku ning dhuwur menara sekian meter kan. Buale ceblok ilang. Gawe tempat ruang sidang itu ning gone tengah-tengah segara. Wis sing ora-ora. Nalika wong Irak nyerbu Kuwait. Wong Kuwaite do ngungsi. Itu anggere omah itu paling ora ana mobile 12. Paling ora. Mobile ora tau ora kowe, ora tau ora. Mergo mobile iku mobil sing digawe sitok-sitok iku. Kowe pesen sitok terus digawekno. Ora kok kaya gawean Jepang ngono ae.
umbrukan ngono iku. Gak sitok. Dadi wong Kuwait, wong Qatar, wong Saudi, wong pangeran-pangeran itu. Aku pesen mobil sing dilapisi emas. Tapi ana babute kayak sajadah setiap dindingnya. Terus nelenge bareng emas. Njaluk sing nek starter ora muni blas. Oh iku pesen siji tok, gak ana gak gawekno wong. Mesine kok Inggris sampai ke Jerman itu. Rolls Royce itu. Ku nek parkir mobil liyane ramane cedak-cedak. Kowe nek Saudi kok ana mobil kok kiwa tengene sepi kene mau sitok-tok. Itu Rolls Royce. Ora wani cedak. Mergo nek kesenggol mesti rusak awakmu. Mobilmu mesti hancur. Iki kaya mobil apa? Panzer Baja ngono. Iku ditemukan 12. Nang kene biyen zaman Pak Harto dilarang, mobil itu dilarang. Ana sing duwe ning kene sitok ya ning jero omah. Gak ditokno mergo dilarang. Dinggo sawang-sawangan ngono. Ru'atul Ibil album. Jadi iso mbok lacak ndak terlalu lama mbok lacak. Orang-orang sih teluk itu. Biyen kaya apa, saiki kaya apa. Berarti ini sudah dekat kiamat. Cuma dekate iku berapa tahun iku Allah alam. Tapi wis dedak alamat-alamatnya wis ketok kabeh. Nek pase ya pase sing ngerti sapa? Innallaha indahu ilmus sa'a. Gusti Allah tok. Nah, ini ada pelajaran yang menarik di sini bahwa nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya mengenai sa'ah, mata sa'ah, Kanjeng Nabi itu tidak sok tahu, padahal Nabi pemimpin besar di hadapan orang banyak. Ditanya kok bilang tidak tahu. Nah, ya tidak tahu sama dengan kamu. Saiki takok mbek ustaz lho. Di muka umum asal enggak gak ono sing muni, ndak tahu saya, gak ono. Mesti ngerti kabeh. Mbok takoki soal apa ae soal. Mulai soal pawon nganti soal politik mesti iso jawab. Jajal ora percaya kowe takoki ustaz sing buka ustaz-ustaz sing buka tanya jawab yo, takoki ya mesti iso jawab. Ya senajan bulet-bulet gak masalah. Yang penting aja ngantek muni ora iso. Padahal ajarannya Kanjeng Nabi itu gak iso ya muni gak iso, gak ngerti ya gak ngerti. Dan itu yang kemudian dijadikan ilmu oleh imam-imam kita, ulama-ulama kita yang dulu-dulu. Misalnya dawuh Imam Ahmad bin Hanbal, la adri minal ilmi. Jangan dikira tidak tahu itu bukan ilmu. Saya mengatakan tidak tahu itu ilmu. Sekarang kan haram wong sing kadung kondang berilmu muni tidak tahu itu enggak. Karena disangkanya tidak tahu itu berarti gandeng ilmu. Enggak. Hati itu berarti ini dua ilmu. Sudah dikuasai ilmu macam-macam yang ini tidak tahu. Berarti ala adri minal ilmi. Luar biasa. Mal mas'ulan. Nek biyen iku kiai barang niku yo ikhlas nemen kiai. Iku wal ittiraru iki apa leh cung kok angel ngene wal ittiraru ngono. Oh, liwati ayo cung yo. Iku saking ikhlase. Nek Allah yarham abah mbiyen iki kok urung tau roh iki aku. Utang sesuk tak golekane.
Kiai saiki ana sing ngono. Kaya. Isin muni gak ngerti ora mang. Lu kiai sih gak ngerti. Ya, zamane wis beda.